Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi, le 20 Septanm 2021. Parey labitid, nou vwar bann gran tit sa bilten. Restriksyon lo transportasyon tomat ant Mahé, Praslin ek La Digue pe ganny revwar, la ki lakantite toud absolita ki pe atak serten prodwi agrikol, sirtou tomat, pe redwir. Minister Lanplwa e Zafer Sosyal pe met lanfaz lo latransparans, bon gouvernans e elimin koripsyon atraver en formasyon lo koripsyon ki son bann zofisye pe swiv avek Komisyon Kont Koripsyon. En nouvo lakademi lapolis i ekspekte konstri lo Praslin. Minis pour Zafer Entern in al vizit landrwa kot sa lakademi i sipoze fer, e laba zot in osi rankontre manm Lasosyasyon Lospitalite e Tourizm pour vwar ki mannyer lapolis i kapab anmenn plis sipor pour sa lendistri. Labank Santral i dir ki bann lezot lenstitisyon finansyel ek sekter banker an zeneral i stab finansyerman, malgre ki Labank Al Habib pe al ferm son biznes isi Sesel. Dan son mesaz pour Lazournen Enternasyonal pour Lape demen, Prezidan Ramkalawan in lans lapel pour rezet diskisyon, konfrontasyon e move panse, me pour plito koste ansanm pour travay konman en sel nasyon ini pour byennet Sesel. In osi annan mesaz sorti kot Komisyoner Lapolis ek lorganizasyon non gouvernmantal pour drwa lenformasyon e demokrasi, ARID. Departman Lagrikiltir in anonse ki apartir semenn prosenn, zot pe reviz restriksyon lo komers domestik pour tomat ant Mahé, Praslin ek La Digue pour permet bann fermye rekomans vann zot bann prodwi. Ozordi, zot in donn en bilan lo lenfestasyon toud absoluta, pardon, ki ti konmanse pros 2 mwan pase. Zofisye prensipal pour biosekirite, Randy Stravens, i dir ki in annan en rediksyon dan lakantite lay ki zot pe atrape toulezour, me ki toudmenm zot pe kontinyen sirvey sitiasyon. Nou monitor popilasyon, nou met bokou bann latrap pour nou kapab ganny sa scientific evidence. E letan ti konmanse, popilasyon ti vreman o, e la nou kapab dir popilasyon in vreman desann bokou. Fermye i met bokou zefor, e nou'n vwar zot zefor ki zot in mete, ki'n about anmenn sa sitiasyon en pe ba. E osi, lo nou kote, nou trapping i montre ki la pour le moman, lo Mahé, si nou met li lo en average, nou annan nou apeprè five flies per trap per day. Nou sorti apeprè 20, 25 flies per trap per day, e nou'n ariv five pour le moman. E sa i en good sign. Pour bann zofisye pour travay tre pros ek bann fermye, pour eksplik zot ki mannyer pour ganny fer, e ki mannyer sa bann komers pour ganny fer ant bann zil. E osi, i pa zis nou pour travay ek fermye, nou osi pe travay ek bann aster osi, akoz nou bezwen fer en progranm sansibilizasyon, letan ou resevwar sa tomat, si ou war okenn sentonm, ki ou fer avek sa tomat. Tousala nou prepare dan nou plan daksyon, i pour vin on air pour nou eksplike. E osi, nou pou annan nou zofisye biosecurity ki pou enspekte, parey nou fer inspection for international, sa osi for equivalence, nou pou adopte li pour domestic market. E sa i ava soulaz fermye en pe, bann ki annan zot tomat pour kapab vann. Savedir, i pou vin ek son mezir, e sa mezir, nou fini konmans drafte li, e i pou ganny anforsi by le 27, next Monday. E selman i annan bokou travay ki nou pe fer la, sa semenn, ki nou pou travay ek bann fermye, koman nou pou ale avek sa. Nou pou rate zot laferm, nou pou baze lo nou bann trap count. Akoz nou trap count, fodre ou annan pa pli mwens ki 5 a 10 fly per trap per day. Pa plis, savedir. E lenfestasyon bann plant lo laferm, si plis ki 10 lenfestasyon, letan nou rate, nou annan nou sistenm rating, si plis ki 10 par 100 plan, e sa nou pou kategoriz li konman high. Alor, tou bann fermye ki pou ganny kategorize dan medium to low infestation, zot pou oke pour fer sa bann komers. Akoz i annan serten laferm ki en pti pe high, nou bezwen fer sir ek sa. Akoz nou pa kapab zis fer keksoz an brit, apre nou war nou tourn dan en sitiasyon kot nou ganny sa high population count ankor. Nou bezwen fer li par faz, byen organize, travay ek bann fermye, fer li byen, e la nou a ganny en pli bon rezilta koumsa. Me par kont, nou bann mezir kontrol i kontinyen entansivman. Nou pou kontinyen e letan nou, parey mon dir, nou ti met sa lalwa osi, i ti donn nou en sans pour nou vwar bann resours ki nou annan, pour nou kapab konbat kont sa sitiasyon. E la ki nou'n about fer provizyon, met laplipar bann resours an plas, e la nou kapab, faz par faz, fer desann sa bann mezir. Bann zofisye Lazans Proteksyon Sosyal pe swiv formasyon lo risk, lenpak e fason pour anpese ki annan koripsyon dan sa lazans. Se Komisyon Antikoripsyon ki pe donn sa formasyon. Se Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ki ti ofisyelman lans sa formasyon. I dir ki sa i mark en nouvo komansman pour sa minister ki'n ganny kritike bokou dan lepase, konmkwa i annan bokou koripsyon e labi ki egziste dan fason ki i fonksyonnen. Sa group zofisye Lazans Proteksyon Sosyal i dezyenm group dan Minister Lanplwa e Zafer Sosyal pour swiv formasyon lo risk, lenpak e fason pour anpes koripsyon propaze. Premye group ti bann zofisye Departman Zafer Sosyal. Koman parti sa formasyon, apard fason pour konport zot vizavi koripsyon, sa bann zofisye in osi swiv sesyon lo prosedir loperasyon standar sa lazans. Minis ki responsab sa minister, Patricia Francourt, letan i ti pe ofisyelman lans sa formasyon, in dir ki dan lepase sa minister in ganny kritike bokou, konmkwa i annan en kantite koripsyon e labi dan fason ki sa minister i fonksyonnen. I dir ki letan i ti pran responsabilite sa minister, i ti vin avek en bi pour elimin sa bann kalite pratik e anmenn latransparans e bon gouvernans dan fason ki keksoz i ganny fer. Mon premye mesaz ki mon ti fer avek mon staff, mon ti koz lo la, mon ti et fran e mon ti koz lo la. E mon dir zot pour dir sa mo i ti kapab en persepsyon, i ti kapab en realite, me selman mon ti fer konpran mon stand lo where I stand in terms of koripsyon e unethical practices. E mon krwar pour dir mon bann team, zot ti konpran mon mesaz vreman for. E mon ti fer resorti pour dir si mon pa war, mon pa tande, mon napa levidans, then mon pa kapab fer nanryen lo la. Me si mon war e mon tande, e levidans i vin devan kot mwan, I will do something about it. I pa zis mon minister, i right across the country. E nou konnen for many years sa mo koripsyon in la. Nou bezwen travay dan en fason transparan, nou bezwen travay dan bann fason ki annan etik, e nou bezwen fer dimoun ganny konfyans dan sa ki nou fer. So ozordi sa sesyon is a call out pour tou mon staff ki tonm anba minister pour dir, pran sa lokazyon, servi li byen, agrandi ou konesans, so that demen ou pa kapab dir ou pa ti konnen. Pour Lazans Proteksyon Sosyal, nou a rapel ki ti'n deza annan ka kot Divizyon Odit Entern dan Minister Finans e Lofis Oditer Zeneral ti fer lanket dan loperasyon sa lazans an Septanm lannen pase, kot ansyen Sef Egzekitif sa lazans ti ganny sispann. Sef Egzekitif Brenda Morin i dir ki apard sa enn ka spesifik, in annan ankor bokou lezot ka ki sa lazans in detekte ki relye avek sa size koripsyon, menm si i pa neseserman lo sa lanpler. Mon pou dir wi, i annan. I annan bokou. E sertennman se sa ki nou mesaz pe dir, sa pou arete. E sa ki nou pe war, definitivman lalwa i a pran ka avek, me nou ava fer bann lotorite responsab konnen. Me Lazans Proteksyon Sosyal i pou vin sa lazans ki fer sanmenm son louvraz, se protek bann ki vilnerab dan nou lasosyete. Nou bann travayer ki nou annan, zot devoue, e se zot bezwen sa leadership. E avan ler mon ti fer meeting ek zot, nou ti pe koz en pe lo bann travay. I enkrwayab kestyon ki zot pe demande, konmsi pour eklersi zot, zot pe anmenn devan, e zot war ki zot kapab apros nenport nou dan management pour vin fer sa. E si ozordi ou war nou pe fer nou premye training apremidi, ozordi nou standard operating procedure, se akoz sa bann staff. Zot in montre, wi, i annan defayans, e wi, zot kapab aprann e fer li byen. Se Komisyon Antikoripsyon ki pe fer sa formasyon. Manager Prevansyon e Ledikasyon, Dennis Joubert, i dir ki annefe, sa komisyon in konmans organiz formasyon lo koripsyon avek bann lorganizasyon depi 2017, kot zot in osi al dan bann sant profesyonnel pour edik bann zenn. I dir ki i pe ekspekte ki bann partisipan pe anmenn sa ki zot aprann, pa zis dan zot landrwa travay, me osi dan kominote. Zenn, i pa zis zot ki dir nou anvi fer koripsyon, i piblik an zeneral osi ki parler i fors en dimoun pour fer en akt koripsyon. Me nou bann partisipan osi, zot pa reste an izolasyon, zot dan lakour, zot, e sa bann ledikasyon nou ekspekte ki ganny propaze dan lakour, dan bann kominote, dan lasosyete osi. E atraver nou bann sesyon, nou vwar pour dir sa in konmans fer en lenpak. Akoz nou ankor pe ganny bann komanter kot bann serten departman travay ki dir nou pour dir bann travayer ganny reminded pour dir bann ledikasyon ki nou'n fer, ki mannyer zot pou met an pratik. E pour nou, nou war i tre, tre enportan. Akoz nou pa kapab asize dir annou prosekit dimoun, ou bezwen edik zot avan. Ki zot pa pou fer, ki demen, lo kote prosekisyon, i ava en pti pe minim. Akoz si nou anvi en sanzman dan en pei, ledikasyon se rezon ki nou anvi en pei i devlope ekonomikman e i prospere. I pa zis prosekit tou, akoz si nou pran tou bann malfeter, nou prosekite, nou sistenm pa pou fonksyonnen. Trwazyenm group Minister Lanplwa e Zafer Sosyal ki pou swiv sa formasyon lo koripsyon i pou bann zofisye lanplwa mwan prosen. Minister Zafer Entern i annan plan fer en nouvo lakademi lapolis Praslin. Minis Errol Fonseka in al vizit landrwa kot sa lakademi i ekspekte fer. In osi fer en rankont avek manm Lasosyasyon Lospitalite e Tourizm lo Praslin pour vwar ki mannyer lapolis i kapab anmenn plis sipor pour sa lendistri. Parmi son delegasyon ti osi Minis responsab pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rosemary Hoareau. Vizit ti konmans kot batiman Dove Centre Anse Kerlan dan distrik Grand Anse Praslin. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in vizit sa fasilite pour vwar son kapasite e ki mannyer zot kapab transform sa landrwa pour ki i vin en landrwa lakademi lapolis, kot bann nouvo etidyan e zofisye a kapab swiv zot letid Praslin menm. Sa batiman ti deza ganny servi konman en lakademi lapolis dan bann lannen 1974, me in apre ganny servi pour de lezot fasilite, sa i YRTC e Dove Centre, ki ti en sant pour bann dimoun ki lo drog. Ziska 2020, se Dove Centre ki ti pe servi sa landrwa, me depi ki sa fasilite in fermen, Pastor Wallace, responsab progranm Methadone Praslin, i dir ki landrwa in ganny neglize. Me la, zot in ganny sipor avek gouvernman lokal pour fer netwayaz lo sa landrwa, ki enkli repenn miray, koup bann zarbis ki ti'n bwaze, parmi lezot. Sa fasilite ki la, ki nou war li la, i en fasilite ki'n la long ago, e i ti ganny fer konman en training school, e sa training school i ti ganny fer pour train lapolis, e apre in vin konman YRTC, kot i ti fer bann juvenile, bann manrmay ki ti annan problenm latitid. Apre, pli tar, nou ti an 2016, kot Dove Centre ti reabilit bann pasyan adikt ziskan la prezan. Me apepre en an pase, sa fasilite pa'n ganny fer, petet landrwa ti'n reste an rin en pti pe letan. Nou annan nou de minis ki'n vini, in vin vizite, zot pe rode ki mannyer pour kapab siport from en minis, lofis en minis, pour siport lofis en lot minis, e se sa ki petet mon war zot in vini pour zot vin fer en pti pe zot vizit, pour zot regarde. An se moman, Dove Centre pe servi en bout sa batiman pour zot bann lofis e en lot bout pour donn latizann bann adikt ki lo drog. Enn fwa ki tou keksoz i ganny finalize e ki bann plan i ganny realize, Dove Centre pou bouz dan en lot landrwa. Minis Fonseka in dir ki i annan demann pour en lakademi parey lo Praslin e ki sa landrwa i enn ki ideal. Nou, lo kestyon lapolis, nou pe gete ki mannyer nou kapab remet sa an plas. Sa ti en vye landrwa kot ti annan training school avan. In ganny servi pour plizyer keksoz e finalman en failure sa landrwa. OK? Me en zoli asset la, nou annan en bezwen lo training nou bann zofisye. Alor nou pe regarde ki mannyer nou kapab fer sa. E mon kontan mon ganny tou sipor ek, parey mon dir, Minis Hoareau, Local Government, ki'n kapab anpes sa tonm ater osi, akoz sa landrwa in ganny neglize dan en kantite fason. Alor, nou pe get sa pour nou devlop nou Law Enforcement Academy isi Praslin, pour anmenn bann zenn pour train isi, sorti Mahé, reste isi, annan landrwa kot zot kapab konplet zot course, e an menm tan, sa en landrwa kot nou kapab fer nou Law Enforcement Academy, ki pour ed dimoun ki anvi vin dan kalite lanplwa. E met sa bann zenn marmay an mas pour devlop zot dan law enforcement capabilities. Minis Fonseka ti osi zwenn avek Chairman Lospitalite e Tourizm, Sybil Cardon, kot zot in ansanm diskit lo konsern ki biznes tourizm pe fer fas avek lo Praslin. Zot in osi koz lo solisyon pour ki lapolis i kapab anmenn plis sipor pour sa lendistri. Mon'n byen kontan nou meeting avek minis ozordi e tou son delegasyon ki'n vini, i very impressive pour vwar ki zot anvi travay de fason ansanm, zot anvi fer keksoz vreman bouze, fer keksoz diferaman. Nou'n diskit en pti pe bann issue ki annan, ki bann keksoz ki'n ariv lo lans, ki bann kliyan ki ganny disturb, bann ler, kwa ki nou kapab fer, trouv bann solisyon. Nou pa'n koz zis lo problenm, nou'n esey war osi ki mannyer nou kapab rezoud sa bann problenm, akoz i annan problenm ki la depi en bon pe letan. E apre COVID, nou reouver pei e nou war ki annan bann issue ki ti la avan ki rekomanse. So, i domaz akoz nou konnen ki mannyer i enportan nou tourizm dan nou pei. Minis Fonseka in dir ki annan nesesite pour ranforsi lalwa lo Praslin pour ki bann biznes tourizm i kontinyen devlope san okenn problenm. Nou tre konsernen ek sa bann ka ki pe arive, espesyalman kont touris. E sa, nou tou dimoun i remarke ki mannyer nou bezwen sa tourism isi. E si nou napa, mannyer problenm nou'n pas ladan, mannyer biznes in tonbe. La nou pa kapab en sitiasyon kot ler touris i vini, nou annan en lot fleo of unsocial behavior, bann zafer koumsa ki vreman pa fer sa touris enjoy son holiday. Nou, law enforcement, nou bezwen get Praslin, Praslin en bizou pour nou, i en landrwa enportan, menm La Digue, law enforcement Praslin en gran problenm, e i en problenm ki spill off lo Mahé osi, keksoz isi i kapab ariv Mahé, so nou bezwen get sa konman en landrwa ki nou bezwen met en lord lo Praslin. E ankouraz biznes pour kapab fer zot biznes. Labank Al Habib pe al ferm son biznes isi Sesel. Labank Santral in fini aprouv sa demann ki ti resevwar le 9 Zilyet. Labank Al Habib ki baze Karachi, Pakistan, in an operasyon isi Sesel depi Zanvye 2014. I annan trwa travayer kot zot tou zot bann etranze. I ti pe ofer son servis selman aletranze kot i ti annan 10 kliyan. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir dan en konferans lapres ki sa labank in enform zot ki'n pran desizyon pour ferm son brans isi, baze lo defi asosye avek fenomenn de-risking, kot in eksperyans serten difikilte pour enplimant son stratezi biznes. Son plan biznes li, ler in vin etabli li Sesel, se pa pour li fer biznes avek kliyan lokal. Se ti pour fer biznes ek bann etranze. E etranze, vi ki ti war Sesel dan en bon pozisyon, dan en pwennvi zeografik, ki kapab bouz biznes ant Lazi ek Lafrik, sa ti son plan biznes. Me anvi sa realite ki nou ti pe war nou ladan depi 2014, kot partou dan lemonn, bann labank korespondan, ki nou dir sa correspondent banks, ti pe vin pli strict lo bann tranzaksyon e bann pei ki zot ti remarke pour dir nou bann standar pa ti lo en nivo eleve e ki bann tranzaksyon sorti dan sa pei i pe ganny gete de pli pre, menm si sa tranzaksyon ti byen, me selman akoz ou standar lokal pa ti lo en serten nivo, ou ti ganny kestyonnen. So, pour ou fer ou bann tranzaksyon, kot ou pe pas dan en kantite traka pour reponn kestyon kontinyelman lo Sesel, ti pe vin difisil pour zot kapab enplimant sa ki zot ti anvi fer. Akoz pour sak tranzaksyon ki ou ti pou fer, ou ti pou ganny en kestyon. So, e sa in met zot retar pour zot kapab fer sa ki zot ti anvi fer. E parey lenformasyon in ganny montre, zot ti annan zis 10 kliyan ki ti'n depoz larzan, me selman lo lot kote zot pa'n donn okenn loan. Vedir zot aktivite prensipal, zot pa'n kapab fer. Zot in annan zis 10 kliyan la, ki'n la dan sa dernyen 7 an. So, definitivman, pour en lenstitisyon finansye, i vin difisil, akoz ou pe depans larzan e ou pa pe neseserman maksimiz sa depans larzan an reveni, petet fer en profi ki ou ti'n antisipe. Pandan sa letan ziska le 30 Novanm, kot i pou ofisyelman termin son loperasyon isi Sesel, Labank Al Habib pa pe aksepte okenn nouvo biznes. I pou ouver selman pour bann prosesis ki bezwen swiv dan kad demars pour li termin son loperasyon. Sa se pour repey son bann kliyan ki annan kont dan sa labank e osi repeyman son det. Labank Bank Al Habib li menm li, son loperasyon Sesel i pti pti li. Nou pa'n vreman ekspoz en ta avek bann kliyan lokal, Laplipar son bann kliyan se plito bann etranze. I napa en gran relasyon lo kote bann exposures avek bann labank domestik. So it's quite small, ler ou gete. It's around 188,000. Lo kote total liabilities, sa i basically tou bann larzan ki i dwa lo son kote, i apepre 155 milyon roupi ekivalan. Dan sa kantite larzan ki i dwa, zot pou war la, i annan apepre 8, mete 9 milyon ekivalan roupi ki bann deposits. So laplipar sa i ek bann kliyan ki bezwen refund lo son kote. Epi larestan larzan, sa 50 milyon, i plito bann larzan ki'n plase avek son bann labank deor, prensipalman son head office ek bann lot liabilities ki annan. Labank Santral i oule reasir piblik ki bann lezot lenstitisyon finansyel ek sekter banker an zeneral i stab finansyelman e ki klotir Labank Habib pou napa gran lenpak. Sa labank i baze dan batiman Capital City anvil. Fodre annan lape avek lanmour dan leker pour kapab propaz lape avek lanmour. Sa i parol Prezidan Wavel Ramkalawan dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Lape demen. Pour sa lokazyon, in demande ki annan refleksyon lo ki mannyer pour kapab kontinyen senm lape pour en meyer demen, me osi en ozordi byen solid. I dir ki dan sa moman refleksyon, o milye sa pandemi, nou mazin bann ki'n perdi zot lavi e bann ki dan latristes. Nou osi rekonnet devouman bann travayer lasante e servis esansyel ki pe travay san repo. Nasyon Ini i toultan demann nou pour rezet vyolans, laenn, rankin, zalouzi e persekisyon. Sa bann panse e aksyon negativ pa anmenn lape parmi nou. Ozordi, annou plito asize e konman bann endividi regard nou leker e egzamin lafason ki nou pe viv avek lezot dan nou fanmir, kominote e sosyete. Pour nou kapab propoz lape avek lanmour, fodre ki nou menm nou annan lape avek lanmour dan nou leker. Annou rezet diskisyon, konfrontasyon e move panse. Me annou koste ansanm pour nou travay konman en sel nasyon, en sel pep, ini pour byennet Sesel, nou zoli pti pei beni. Seselwa, ozordi en zour pour nou vin ansanm pour geri nou pei e batir sa meyer Sesel. En Sesel kot lape, lanmour, linite, solidarite e larmoni i ava renye parmi nou. Ozordi mon priye ki avek benediksyon Leternel, ki Sesel ek lemonn i ava rekipere kont sa pandemik. Ki nou lekonomi i ava kontinyen fleri pour benefis nou zanfan e ki nou teritwar i ava reste sen e sof pour nou kontinyen akeyir bann etranze ki vin vizit nou. Sa mesaz lape Prezidan Ramkalawan pou repete demen lo SBC 1, 8 er bomaten, zis apre Bonzour Sesel e apre nouvel midi edmi. Lo Radio Sesel, i pou repete 8 er bomaten e 1 er apremidi, e lo Paradise FM, 8 er bomaten e apre nouvel midi edmi. Leve pour kree en lemonn pli ekitab e dirab, sa i tenm ki Nasyon Ini in swazir pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Lape, en lazournen ki lemonn antye i obzerve. Isi, Komisyoner Lapolis in deklare ki sa tenm i toutafe an liny avek sitiasyon aktyel lafors lapolis isi, e dan son mesaz in profit lokazyon pour donn en konsey bann endividi dan lafors ki enplike dan aktivite koripsyon, e sa mesaz se arete toudswit. In promet ki lanket aprofondi pou fer dan ka bann ki kontinyen mal fer zot travay e zot pou ganny prosekite. Me pour bann zofisye ki kontinyelman montre zot lwayote e fer bon travay, Komisyoner Barbey i dir ki zot pou ganny rekonnet pour zot devouman. Komisyoner Barbey in dir ki son vizyon pour lafors lapolis Sesel i ki en lorganizasyon zonm ek fanm ki'n resevwar tre bon formasyon e ki santi zot alez pour fer fas avek tou sirkonstans ki arive toulezour dan zot travay. 2021 i en lannen kot in konmans annan sanzman dan management lafors lapolis. Mesaz Komisyoner i kontinyen an dizan ki travay en zofisye lapolis i enn ki nesesit bon konesans dan plizyer domenn. I dir ki annan de zour en zofisye i bezwen fer louvraz en travayer sosyal oubyen menm konman en dimoun ki donn premye swen, san oubliy louvraz konman en zofisye sekirite. Se pour sa ki Komisyoner Barbey pe ankouraz tou zofisye lapolis pour akeyir loportinite pour resevwar nouvo formasyon ki pou a zot dispozisyon byento e demann tou manm lapolis pour travay konman en lekip. Lorganizasyon non-gouvernmantal pour drwa lenformasyon, demokrasi, ARID, in dir ki sa lazournen lape demen i en lokazyon pour fer rapel tou dimoun ki napa okenn nesesite pour eksprim zot lakoler atraver vyolans. Mesaz ARID i dir ki dyalog i sel mwayen pour rezoud konfli, se sa ki permet stabilite pour renyen dan kominote. E konsey ARID se ki nou pou selman kapab leve e kree en lemonn pli ekitab e dirab si nou respekte pwennvi kanmarad e defann drwa imen. I azoute ki sa lazournen demen i en platform pour konstri lademokrasi e en kiltir kot napa vyolans e kot drwa endividi i soutenir lape. Bann mesaz akote, travay Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in kontinyen son travay ozordi. Premye pour pas devan komisyon bomaten dan sesyon piblik ti Richard Bristol. Msye Bristol in ganny apele konman en temwen dan en ka ki Judith Dupre ti anmenn devan sa komisyon kot i ti konn li konman enn bann solda kot headquarters larme Belo ki ti obzerve ler Andrew Popono ti ganny pran laba apre ki ti'n ganny en kantite bate mete dan en jeep ki ti al avek li e Andrew Popono pa'n zanmen ganny retrouve. Komisyon ti demann Msye Bristol pour donn levidans lo okenn keksoz ki i ti obzerve sa zour. Msye Bristol i dir ki an Out 1982, ler ti annan rebelyon dan larme, i ti en serzan ki ti ansarz en platoon ki Andrew Popono ti en solda ladan. I dir ki son lavey i ti lo pas e ler i ti retournen lannmen bomaten, i ti ganny dir ki bann solda dan son platoon in ganny disperse en pe partou e zot ti donn li en fizi ki pa ti pour li e trwa zot ti anbark dan en transpor e ganny demande pour patrol dan rezyon Glacis ziska dan zil Bel Ombre. I dir ki lannmen bomaten, lapolis ti fer zot konnen ki rebelyon ti'n fini ganny met anba kontrol e ki zot devret rann zot lekor kot kordgard pli pros, e la zot ti al rann zot lekor kot kordgard Beau Vallon e espere ki zot ganny vin serse e anmennen kot headquarters Belo. Mwan, ler mon ariv Belo, kot dan bann 10 er, dan bann 9 er keksoz, nou ariv Belo, solda in fini ganny ater, in fini ganny mete ater dan pti laplenn lanmen deryer. Pe ganny bise, pe ganny bise. E mwan, ler mon antre menm, mon asiz, mon fini met mon lakord ek mwan. Mwan osi mon ganny menase, selman pa'n fer mwan nanryen. Fizi in pran, zot tou zafer. Tou zafer in fini pran. Met zot dan handcuff. Wi, lakord lanmen deryer. Pran lakord. Popono, mwan, kanmenm Popono dan ta la ater la. Mwan, mon'n vini, mon pa'n war Popono ditou, an. Ki mannyer mon pou al war Popono, ler i dir nou pou al war Prezidan? La ki mon pou war Popono la, i sorti. Kriy li, li se Bonte ki ti kriy li, ek li kaseman Bonte la, Bonte son labous ki ti kriy Popono pour fer Popono vin kot zot. Oke. Ler Popono in ariv laba, zot in koz ek Popono zot. Mon pa konnen ki zot pe dir. Prezan i vin en garson, i kriye, i dir, la, i la li menm, li ki ti pou touy nou, li ti fire lo nou. I ti pe koz lo lekel? Popono. E aprezan, ler in fini pe koze, in dir sa, ek Bonte, ti annan son eke, li kan eke, i ti ras sa fizi la, ti tap Popono la, Popono ti tonm ater li. Ler in tonbe, zot reponn li kat toulede, dir, pran li, li dan transpor lopital. Prezan transpor, konman in antre la, ou a krwar konmsi, sanmenm sa ki fer mwan toultan mazinen. Atann, transpor konman in antre li, Zot in pran li, anvoy li parey, konnen ler annan marko san de kote lipye, san de soz. Donk, sa ou anvoy li, anvoy li koumsa li. Anmenn li lopital, wi, anmenn li lopital. Be ou ti war disan lo li, ti'n... Wi, wi, disan pe koule ek li, li. Kot mon krwar kot in bat son soz ater, disan prezan. Be, letan mon dan kaso la, sa zafer Fofono la, ou pa demande sa. Si ou demande, i ganny ouver kaso, bat ou. Mon ti'n konmans demande, apre mon dir, mon pa pou demann ankor, akoz zafer pa bon. Dan lot sesyon piblik ki li i ti pas apremidi, komisyon ti'n apel Nicole Tirant Gerardi konman en temwen zeneral lo profesyon legal e sistenm zidisyer pandan ki Sesel ti en pei parti inik. Madanm Tirant Gerardi ti dir ki i en loner pour li vin devan sa komisyon pour li osi partaz en pe son leksperyans personnel pandan sa letan. Me in fer resorti ki li menm personnelman i pa pe anmenn okenn konplent devan sa komisyon lo son bann leksperyans. I dir ki i ti kit Sesel pour al etidye lalwa an 1975 e retournen an 1978, kot pandan son labsans Sesel i ti ganny son lendepandans e osi in annan koudeta. Ler i ti retournen, i ti al travay dan Minister Lagrikiltir konman asistan sekreter ziska ki i ti retournen pour al fini son dernyen lannen letid konman en avoka. Mon ti retourn donk avoka an out 83. Mon ti al travay kot Attorney General konman State Counsel. E la mon ti konmans fer case prosekisyon. Mon pa'n zanmen santi vreman pour dir ti annan okenn presyon lo mwan pour mon travay. Par kont, ti toultan annan dimoun konmsi ki, an partikilye, mon rapel, ti annan en fanmir ki ti ganny, ki mwan mon ti fer prosekisyon, en fanmir ki ti'n bat en gard dan en distrik. E mon ti sarz zot pour causing grievous bodily harm. E zot, par kont, zot pa ti menas mwan telman, me sak fwa mon ti al ankour avek zot case, zot ti sorti komanter konman, pa bezwen trakase, met nou prizon si ou le, papa i a tir nou. Me mon ti santi menase, me pa, mon krwar Madanm Twomey ti dir ki lazenes osi, ou pa ti zanmen mezir egzakteman ki risk ki ou ti annan. Mwan, zanmen mon'n santi vreman pour dir mon ti efreye a en pwen kot ti afekte mwan. Par kont, pli tar, ler mon ti konmans fer case en pti pe pli, mon ti desann kot Francis Rachel Law Centre, mon ti travay anba Msye Georges pour en pti moman avan ki Msye Georges ti ale. Mon lanbisyon ti pour pran sarz Law Centre. Se sa mon ti'n ganny promet. Me mon pa ti ganny sa sans parski ti deside ki mon pa ti ase kalifye. E sa zafer kalifye ti deza ariv mwan par lepase osi, kot mon ti oule bouze la kot Minister Lagrikiltir, me zot ti dir mwan mon pa kalifye pour mwan bouze. Sanmenm ler apre mon ti kite, mon ti al retourn kot mon avoka. Mon ti kit Sesel an 87, parski efektivman la nou ti'n ariv en moman kot lavi ti en pti pe pli difisil, kot ou kite, ou dir zot ou pe ale, ou telefonn kot ou pe vini, ler ou ariv kot ou ti pe vini, ou telefonn kot ou'n kite, ou dir zot ou'n arive. E sa pour en zenn dimoun, mon pa ti'n marye sa moman, mon ti vwar sa tre kontrenyan, tre fatigan. E osi, mon ti'n rankontre sa ki ti vin mon mari apre. Mon ti pe kit Sesel e mon ti pe kit Sesel prensipalman, ti enportan pour mwan kit isi san ki annan okenn problenm. Mon pa ti le kapab egzile, parski mon ti oule tournen, mon ti pe kit mon manman deryer, mon fanmir. i ti enportan pour mwan ki mon kapab tournen a tou moman. Katriyenm festival tourizm pou konmanse Lendi prosen avek bann nouvo aktivite lo progranm ki pou an konformite avek mezir lasante pou anpes COVID-19 propaze. Sa festival pou konmans menm dat avek Lazournen Enternasyonal Nasyon Ini pour Tourizm, Lendi le 27 Septanm, e pou ale pour en semenn. Bann nouvo aktivite lo progranm i enkli konpetisyon fotografi ek plant pye dibwa. Tenm ki Sesel in swazir i Shaping Our Future, oubyen Tras nou lavenir, baze lo tenm enternasyonal Tourism for Inclusive Growth. Pou annan en reportaz detaye lo sa size dan bilten demen. Minis pour Zafer Lafanmir, Lazenes ek Spor, Marie-Céline Zialor, ek Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour reponn kestyon relye avek zot minister. Minis Zialor pou reponn en kestyon private notice sorti kot dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, konsernan lakantite travayer ki'n ganny fer aret travay kot Konsey Nasyonal pour Spor, NSC. I osi annan de mosyon lo azanda, enn pe demann Lasanble pour aprouv bidze siplemanter en pe plis ki 303.9 milyon roupi pour sa lannen. Lot mosyon pe demann gouvernman pour revwar son polisi e stratezi lo kalite lakaz ki pe ganny konstri e lo alokasyon lakaz e kare later. Vwala, mersi pour swiv sa bilten e bonswar.